Witam serdecznie. Dzisiaj po południu szok. Co się dzieje na PLN? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB. Informuję, że wykresy użyte, by stworzyć ten wpis, pochodzą m.in. z platformy X-Station 5, z której korzystam na co dzień i którą gorąco polecam każdemu. Andrzej Stefaniak. Szok! Co się dzieje na PLN? Co się dzieje na polskim złotym? Warto przeanalizować podczas dzisiejszego popołudniowego komentarzu, który kończy analizę wydarzeń podczas całego weekendu, co się teraz dzieje na rynku krajowej waluty, ponieważ dzisiejszy dzień znowu nie jest spokojny, znowu spokojnie nie czekamy na jakieś wydarzenia, tylko rynek zaczyna kreować już nową rzeczywistość na wykresach, ale zobaczmy, co się teraz dzieje i co mogło doprowadzić do tych zmian na rynku złotego, które obserwujemy w ostatnich chwilach. Zaczynamy od perspektyw co do dalszych obniżek stóp procentowych w naszym kraju. Zaczynamy od wykresu WIBOR-u 3-miesięcznego, porównujemy go z najbliższym frasem, który nam sygnalizuje, co się może stać ze stopami procentowymi w najbliższych tygodniach podczas najbliższego posiedzenia RPP i wygląda na to, że faktycznie rynek jednak uwierzył w słowa prezesa Glapińskiego, że nie będzie mocniejszych dalszych obniżek stóp procentowych, że może już nie być aż tak bardzo agresywnego podejścia i nawet wymazał choćby jedną obniżkę stóp procentowych o 25 punktów bazowych, chociaż jeszcze parę dni temu zakładano, że może być to nawet 50 punktów bazowych i wciąż wiele dużych instytucji finansowych spodziewa się, że taka obniżka stóp procentowych w październiku już za 2 tygodnie wystąpi, może być nawet w skali 50 punktów bazowych. Jednak na chwilę obecną wygląda na to, że rynek zaczyna się przejmować tymi wypowiedziami prezesa Glapińskiego, który łagodził te nastawienie bardziej gołębie. Zaczyna wierzyć w to przesłanie, zaczyna wierzyć w te interwencje słowne, które w ostatnich dniach 2 razy zostały przeprowadzone. No i myślę, że jest to jeden z głównych powodów, dlaczego z każdą kolejną godziną podczas dzisiejszych notowań kurs euro-złotego spadał coraz głębiej. I w momencie tworzenia tego wpisu pierwszy raz od 2 tygodni spadamy poniżej poziomu 4,60, wbijając się znowu do całej strefy 4,40-4,60, która została zasugerowana przez prezesa Pawła Borysa jako miejsce najbardziej optymalnego wahania kursu walutowego względem euro. Dlatego też kurs złotego, który spada, pokazując trajektorię aprecjacji i umocnienia, myślę, że sygnalizuje nam, że inwestorzy pokładają zaufanie i wierzą w to, że sytuacja, która ma miejsce na rynkach finansowych, perspektywy odnośnie stóp procentowych w naszym kraju zaczynają uzasadniać falę aprecjacji krajowej waluty, więc myślę, że ten optymizm, który zaczyna być widoczny na parach związanych ze złotym, zaczyna nas zaciekawiać. Dłuższa perspektywa, ponieważ dzisiaj będę bazować na wykresach tygodniowych, w ujęciu tygodniowym, pokazują, że rzeczywiście opory, na których znajdowaliśmy się w ostatnich dniach na rynku euro-złotego, na rynku dolar-złotego, są oporami o dużym znaczeniu dla rynku w średnim terminie i wygląda na to, że znaleźli się naprawdę pierwsi chętni do tego, żeby na tych poziomach znowu przystąpić do okazyjnego kupowania polskiego złotego, licząc na to, że złoty znowu się zacznie umacniać, a ci inwestorzy nie tylko zarobią na spadkach kursu, ale także dodatkowo zarobią na punktach swapowych, które są cały czas niezwykle atrakcyjne dla krajowej waluty. Warto być tego świadomym i oczywiście aprecjacja krajowej waluty to jest także bardzo dobra wiadomość dla wszystkich innych płynnych polskich aktywów, o czym będzie za chwilę. Dlatego też te optymistyczne wieści dzisiaj na zakończenie dnia na rynku walutowym sprzyjają temu, żeby twierdzić, że ogromnie rośnie teraz prawdopodobieństwo nawrotu do tendencji korzystnej dla polskiej waluty w następnych dniach. Polskie obligacje, zobaczymy, co będzie dzisiaj robić amerykańska obligacja i w taki sam sposób taka sama tendencja będzie obserwowana także na polskich obligacjach.
zwłaszcza na tej dalszej części krzywej dochodowości. Natomiast to, że nie udaje się nawet zbliżyć do poziomu 6% na rentowności, gdzie przypomnę, gdzie widać tutaj, że mamy średnią 200-sesyjną, oznacza, że jednak cały czas presja na rzecz kupowania polskich obligacji, licząc na to, że te obniżki stóp procentowych jednak będą miały miejsce w kolejnych miesiącach i kwartałach i że za rok będziemy o 200 punktów bazowych niżej niż to jest teraz na stopie referencyjnej Narodowego Banku Polskiego, myślę, że zachęcają do tego, żeby wieścić nawrót także do kupowania polskich obligacji. A jako że ceny, które benzyny na stacjach benzynowych faworyzują ścieżkę bardzo wyraźnego dalszego spadania tempa inflacji w kolejnych miesiącach, mogą uzasadnić, że powróci wiara w to, że inflacja będzie trwalej usadowiona głęboko poniżej poziomów jednocyfrowych i w takiej sytuacji nawrót do kupowania polskich obligacji może wystąpić. Dlatego też ja spodziewam się nawrotu do kupowania polskich papierów, jeżeli tylko na amerykańskim rynku obligacji dojdzie do wyczerpania tendencji wzrostu rentowności. No i jednym z głównych beneficjentów tego, co się dzieje na stopach procentowych na rynku złotego, na percepcji inwestorów zagranicznych do krajowych aktywów powinna być giełda papierów wartościowych, która w bardzo ładny sposób ewidentnie broni wsparć w rejonie 1930 punktów. Zobaczmy na wykresie dziennym, że jest to miejsce, gdzie przebiega średnia 200-sesyjna na wykresie dziennym. W okolicach 1980-1975 mamy średnią 200-sesyjną na wykresie tygodniowym. Jako że giełda w ostatnim czasie pokazuje relatywną siłę względem tego, co się dzieje na indeksach giełdowych zagranicznych, więc myślę, że jest to wniosek skłaniający ku temu, że teraz inwestorzy zagraniczni akumulują polskie akcje, które od 2 miesięcy są w korekcie spadkowej, licząc na to, że końcówka roku będzie bardzo optymistyczna dla giełd papierów wartościowych. No i myślę, że to, co się teraz dzieje na PLN, czyli to umocnienie krajowej waluty, to, że nie zostały pokonane opory, świadczy o tym, że te banki komercyjne, banki inwestycyjne, dawne banki inwestycyjne z Wall Street, które masowo wysypywały swoje rekomendacje odnośnie perspektyw złotego w tych okolicach 4,65, że miały rację. Wygląda na to, że dobrze oceniły i dobrze trafiły w tendencję, która się pojawiła i że słusznie zakładały, że nie będzie dalszej deprecjacji, czyli osłabienia krajowej waluty. Myślę, że inwestorzy tak do tego podchodzą. I w tym miejscu zachęcam do specjalnych materiałów edukacyjnych, bo naprawdę jesteśmy w świecie teraz w sytuacji podwyższonej zmienności. Wcześniej była duża tendencja do ruchów na rynku złotego, teraz mamy sypanie, czyli mocne spadki indeksów giełdowych na Wall Street. Jak myślą w takiej sytuacji profesjonalni traderzy? Ten materiał jest niezwykle interesujący, on jest podlinkowany tam na dole w opisie i w komentarzu i naprawdę zachęcam wszystkich do tego, żeby się z tym materiałem zaznajamiać. Jeszcze raz przypomnę, że jest to materiał, który pozwala zredukować ryzyko własnych inwestycji i zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu. Materiał, jak myślą profesjonalni inwestorzy, traderzy, jest podlinkowany tam na dole w opisie i w komentarzu. I teraz czas na rynki zagraniczne, ponieważ poznaliśmy dzisiaj wrześniowe wstępne odczyty wskaźników PMI. Dla nas najciekawsze są oczywiście odczyty Composite i dla Niemiec były one lepsze niż zakładały prognozy, były lepsze niż skrajnie optymistyczne prognozy, to jest ważne. Dla danych dla całej strefy euro były zdecydowanie lepsze niż zakładały prognozy. Widać na wykresie, że jest szansa na utworzenie jakiegoś dna, co by oznaczało, że spowolnienie gospodarcze szuka tutaj swojego dna. Natomiast widzimy, że równolegle dane tożsame, wskaźnik PMI Composite dla Wielkiej Brytanii był zdecydowanie gorszy niż zakładały prognozy. No i cały czas pogarsza się sytuacja w brytyjskiej gospodarce, warto być tego świadomym, a taka macierz pokazująca, jak na przestrzeni ostatnich miesięcy zachowywały się te wskaźniki w ujęciu dla sektora przemysłowego i usług, widać tutaj dość dobitnie i ładnie na kolejnych 2 slajdach. Stany Zjednoczone, które cały czas dyskontują ostatni Fed, widać, że w ostatnich godzinach znowu ubyło tych wszystkich, którzy liczą na dalsze podwyżki stóp procentowych.
zmniejsza się implikowana stopa procentowa, jest tylko 50% prawdopodobieństwa, że będzie jakakolwiek następna podwyżka stóp procentowych, ale rentowności sukcesywnie rosną dalej. Amerykańskie obligacje 10-letnie zbliżają się do poziomu 4,50. Dla rynku ważny jest też poziom 4,72 i jest on wskazywany jako potencjalny opór, gdyby 4,5 zostało pokonane. I jeszcze raz przypomnę, jeszcze raz zacznę sygnalizować, jak duże znaczenie z tego poziomu 4,50 dla inwestorów na rynkach akcyjnych, ponieważ wtedy 3/4 inwestorów spodziewa się mocnego tąpnięcia indeksów giełdowych, nawet o około 10%, a to by sygnalizowało, że indeks Standard & Poor's może spaść w okolice 4000 punktów. Więc jeżeli dzisiaj zakończymy sesję na minimach, cały tydzień będzie na minimach, to taka szansa na mocniejsze spadki oczywiście będzie bardzo duża. Jak widzimy, na chwilę obecną i Nasdaq, i Standard & Poor's mają ujemną stopę zwrotu w ujęciu miesięcznym, więc potwierdzi się prawdopodobnie ta statystyka, która mówi, że wrzesień to jest w kalendarzowym roku najgorszy miesiąc do inwestowania na rynku akcyjnym. Ten rok jest wprost klasyczny, jeżeli chodzi o te schematy statystyczne, które na przestrzeni ostatnich 100 lat były realizowane przez indeksy giełdowe na Wall Street. Warto być tego świadomym. Plus, jeżeli europejski indeks DAX przebije swoje wsparcia na zamknięciu, które widać na wykresie, to te sygnały negatywne będą przesunięte także na giełdę w Niemczech. Natomiast jeszcze raz przypomnę, kurczy się i to radykalnie okienko czasowe do spadków indeksów giełdowych, więc moim zdaniem optymizm wkrótce zacznie się pojawiać, nawet gdyby wsparcia zostały pokonane i gdyby indeksy giełdowe próbowały dalej spadać. Euro-dolar, czyli amerykański dolar względem euro, jest cały czas na kluczowym wsparciu 1,0650. Dolne ograniczenie kilkumiesięcznego kanału wzrostowego ładnie widać. No i o to się toczy walka, czy ten poziom zostanie pokonany. Para dolar do jena ma cały czas ochotę zacząć rosnąć w kierunku poziomu 150 i poziomów jeszcze wyżej usadowionych. Na fali tego, że nie było podwyżek stóp procentowych w Wielkiej Brytanii, mamy osłabienie funta brytyjskiego, a tym głównym czynnikiem, który może teraz doprowadzić do odwrócenia tendencji spadkowej na wzrostową na indeksach giełdowych, byłaby sytuacja, kiedy ropa naftowa zaczęłaby wracać do spadków, kontynuować korektę spadkową, ponieważ ten jeden z głównych czynników, który powoduje wzrost presji inflacyjnej, to jest zachowanie ropy naftowej, więc teraz inwestorzy boją się nawrotu inflacji z powodu tego, co się dzieje na ropie naftowej oraz także w Europie na cenie gazu, ale w tym wypadku jesteśmy jednak cały czas oddaleni od tych maksimów z sierpnia, chociaż cena znowu zbliża się do 40 euro za megawattogodzinę. Na rynku surowcowym warto także patrzeć na cenę miedzi, gdzie widocznie nie udało się pokonać ostatecznie wsparć, chociaż dzisiejsza sesja dopiero w Stanach Zjednoczonych się zaczyna. Indeksy giełdowe mają w pewien sposób wsparcie, jeżeli chodzi o popyt na ryzyko. Natomiast warto także obserwować poza amerykańskim dolarem i rentownościami cenę złota, gdzie walczymy o tą kilkumiesięczną linię trendu spadkowego, której pokonanie byłoby małym game changerem na rynku, na tym metalu szlachetnym, zachęcając do tendencji wzrostowej. I już na samym końcu także warto obserwować Bitcoina ze względu na to, że on nie pokonał w tym tygodniu swojego oporu, czyli średniej 200-sesyjnej, okolice 27 700 dolarów, a dopiero pokonanie tego poziomu zmieniłoby średnioterminowe perspektywy na Bitcoina na znowu porowzrostowe, ale spadek oddala taką szansę i wzmacnia w pewien sposób szansę na rozpoczęcie następnej fali spadkowej indeksów giełdowych, na to, żeby wykonać jednak do końca września tą korektę, żeby kontynuować ruch w dół i w taki sposób dyskontować wzrost rynkowych stóp procentowych, więc wpływ tego, co się dzieje na obligacji, nawet na Bitcoina widać jak na dłoni. W tym miejscu jeszcze raz zachęcam do tych materiałów edukacyjnych podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu.
jak inwestować na giełdzie, materiał dla początkujących inwestorów, dla tych średnio zaawansowanych i profesjonalnych, jak myślą profesjonalni traderzy w sytuacji, kiedy mamy taką bardzo dużą zmienność. Naprawdę zachęcam do tych materiałów, one są tam podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały nie są dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy w poniedziałek rano. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, stopy zwrotu, cześć!